Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou fidel randevou pou biltin an kreol pou toutswit. Bann tit. Dan Côte d'Or azordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn remet bann dokiman kontra pou terin a trwa asosiasion sosiokiltirel pou konstriksion zot kartie zeneral. Sef gouvernman finn osi anons instalasion enn administrative city dan Côte d'Or. Premie Minis finn osi asire ki tou bann dimoun ki pou fer enn pelerinaz deor, pe inport ki relizion, pou gagn ankor plis bann fasilite. Lape ek sekirite bann madam ti o sant enn workshop azordi, akot plizier parti konserne finn zwenn. Prezan pou lokazion, Minis Legalite de Zanr finn lans enn lapel a tou bann madam pou zot denons ninport ki form abi. A zour J-1 bann Zwe Paralinpik dan Paris, MBC pou ansam avek ou pou soutenir bann paratlet morisien. Ou pou kapav swiv dime an direk seremoni ouvertir. Pou ena osi enn magazinn toulezour. Ek deor, enn baraz dilo finn ekroule dan Soudan, plis ki enn trantenn dimoun finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Dan Côte d'Or azordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn remet bann dokiman kontra pou terin a trwa asosiasion sosiokiltirel pei pou konstriksion zot kartie zeneral. Sa, o fre gouvernman. Premie Minis dir ki sa levennman la mark listwar kiltirel pei. Pravind Kumar Jugnauth finn donn so parol ki so gouvernman pou kontign fer zefor pou promouvwar bann lang, kiltir ek tradision dan pei. Sef gouvernman finn osi remersie bann asosiasion sosiokiltirel pou zot bann zefor dan promosion bann valer ek kiltir ansestral. Premie Minis dir osi ki pou ena bann devlopman inportan dan Côte d'Or. Li finn anons, antre ot, instalasion enn administrative city ek enn sant medikal dexelans dan Côte d'Or. Premie Minis finn asire ki tou bann dimoun ki pou fer enn pelerinaz deor, pe inport ki relizion, pou gagn ankor plis bann fasilite. Premie Minis finn osi fer par so vizion pou permet a Repiblik Moris konn enn pli gran devlopman. Enn moman istorik. Zot prezans, li temwagn de lapresiasion ki zot deza ena pou tou le travay ki le gouvernman pe fer dan le domenn de la kiltir, dan le domenn de lang, dan le domenn de la relizion. E mo kapav dir nou extrememan ankouraze par sa sipor ki zot inn vinn donn nou azordi. E mo kapav, o non de mo gouvernman, promet zot ki nou pou kontigne fer plis zefor pou promouvwar lang, kiltir, tradision e relizion dan nou pei. Nou pa pou tarde pou propoz enn package a bann kor relizie pou ki nou fasilit le deplasman de nou bann konpatriot ki pou al fer pelerinaz relizie. Dan komansman, sete sou Sir Anerood Jugnauth ki ti aloue a Réduit Triangle bann terin. Sete an 2001. E plizier lasosiasion finn benefisie. E 2005 a 2014, pa finn ena okenn devlopman. E mo bizin dir osi ki le gouvernman dalor pa finn donn okenn soutien osi pou kapav ena devlopman dan sa bann later la. Me an mars 2023, nou finn ena enn lexersis kot nou finn reget planifikasion de Réduit Triangle. Kan nou ti zwenn pou le terin de Côte d'Or, nou tou ti tom dakor, me ankor plis dan nou vizion, dan nou program. La, mo pe fini deza koz nou program pou les 5 ans à venir. Pou ena pli gran devlopman ki Moris pou kone, nou repiblik pou kone, pou ena le administrative city isi mem a Côte d'Or. Minister Egalite de Zanr, bann reprezantan UNDP ek osi SADC finn zwenn azordi pou enn workshop lor lape ek sekirite bann madam. Sa atelie la finn met laksan lor proteksion bann madam dan bann pei kot ena bann konfli ek finn osi koz bann problem ki lie a sekirite bann madam an zeneral. Minis Egalite de Zanr finn lans enn lapel a bann madam pou ki zot denons ninport ki form abi. Enn atelie travay lor lape ek lasekirite pou bann madam de bann pei manm de la SADC an tan de konfli. Moris inn site kom enn pei exanpler an matier lape ek proteksion bann madam. Sa latelie la kouver osi bann lezot aspe kouma sekirite bann madam sur le lieu de travail, notaman bann problem kouma arselman. It's very, very important that even within the workspace, Li bien inportan ki mem sur le lieu de travail kot nou bann madam travay, nou ena bann politik an plas, par exanp, an se ki konsern arselman sexiel, e ki asire ki met an plas bann mekanism pou bann madam ki arsele, oubien tou lezot dimoun ki arsele ou abize, ki zot kapav report ek par konsekan, zot kapav gagn led neseser. Prezant, Minis Legalite de Zanr, Kalpana Koonjoo-Shah, inn koz lor rol bann madam pou lavansman pei. Linn fer enn apel irzan bann madam pou denons tou form dabi kouma arselman. Si ena kikseswa ki pe sibir bann violans, bann arselman, sur le lieu de travail, à la maison, ninport ou, zot kapav rasir zot mem ki, o nivo di minister, nou ena enn sistem de sipor. Le gouvernman, li pa toler bann ka darselman sur le lieu de travail, bann ka de violans anver kikseswa, me an partikilie anver nou bann madam, nou bann zenn fi. Alor nou la, se zot ki bizin vinn de lavan, vinn denonse nou, nou pou kontigne nou travay, nou pou kontigne soutenir, nou pou kontigne empower, nou pou kontigne pous nou bann zenn fi ver ledikasion. Nou bizin kapav vinn de lavan, vinn denonse, parski nou, nou ena enn Premie Minis ki limem li chair enn, limem li prezid enn komite de o nivo pou an finir avek sa zafer ki apel violans anver lefam, lezenn fi. Me kan nou ena langazman o pli o nivo de Leta, me ou bizin kapav santi ou alez pou ou vinn de lavan, ou denonse, parski nou, nou gouvernman, li napa tolere sa bann zafer la. Sa latelie la, li reyni bann reprezantan Minister Legalite de Zanr, bann ki dan UNDP ek bann reprezantan SADC pou ki prepar enn plan daksion pou lape ek lasekirite bann madam an tou sirkonstans. Bann Zwe Paralinpik dan Paris pe koumanse dime. MBC pe propoz ou enn kouvertir sa levennman sportif mazer la avek seremoni ouvertir ek klotir an direk. Pou ena osi enn magazinn toulezour konsernan bann direk, bann lezot negosiasion ankour. Antouka, MBC pou ansam avek ou pou soutenir bann paratlet morisien. Plis detay dan sa reportaz la. Dans le cadre de sa mission de service public, la MBC pou enn fwa de plis o randevou pou fer viv lavantir Jeux Paralympiques de Paris. Seremoni douvertir, markan debi sa bann zwe la, pou retransmiz an direk sa merkredi la apartir 22 er lor MBC Sport 11, MBC HD ek MBC Play. Lokazion pou trouv defile nou bann sis paraatlet kalifie. Depi plizier semenn, la MBC finn antam bann negosiasion, donk finn ouver enn lign de kominikasion avek lezorganizater e avek enn distribiter ki finn egalman et reteni pou rezion kot nou ete. E seki pe ofer kom konteni, se la seremoni douvertir de ce mercredi soir en direct, la cérémonie de clôture en direct. Apre, ena enn magazinn d'apepre 1 er tan o kotidien ki pou retras les grands moments de ces Jeux paralympiques. En ce qui concerne bann lezot direk, bann negosiasion ankour. Afin ki nou ankouraz ek res pli pre de nou bann paraatlet morisien, bann nouvel pou difize sak zour lor bann chaîne radio ek zournal televize. Li bon retenir osi, se ke, kom dabitid, la MBC pe met laksan lor bann performans morisienn. Nou kone ena sis paraatlet ki pe reprezant les couleurs de la République de Maurice. E donk, dan le biltin d'informasion, dan zournal televize, mem a la radio, nou pou met enn laksan partikilie sur la performance de nos parathlètes. Pou terminn sa bann zwe la an bote, la seremoni de klotir pou retransmiz an direk le 8 septanm a 23 er sur MBC Sport 11, MBC HD ek laplikasion MBC Play. Nou koz aster la admision dan grad 10 dan enn akademi pou lane skoler 2025. Bann paran ki oule inskrir zot bann zanfan dan enn akademi pou bizin ranpli enn formiler disponib apartir le 3 septam 2024 dan kolez deta zanfan la. Zot ena ziska le 10 septam pou soumet sa form la a rekter. Lot kote, bann paran ki zot zanfan al bann kolez prive, zot pou bizin al sers form la dan biro zonn ledikasion kolez konserne ant 9 er a 3 er tanto apartir le 3 septam prosin. Zot ena ziska le 10 septam pou soumet sa. Paran la pou bizin prezant so kart idantite nasional ek lakt de nesans zanfan la. Sertifikasion MauriGAP, Mauritius Standards Bureau, se enn zouti esansiel pou kontrol itilizasion bann pestisid dan bann plantasion. Sa sertifikasion la ed bann planter metriz kouma servi bann prodwi simik pou ofer bann konsomater bann prodwi agrikol pli sin. Gouvernman pe okip tou bann fre ki lie a obtansion sa sertifika la, ek zisteman finn explik sa pandan enn workshop MSB azordi. Plis ki 1000 pestisid itilize atraver lemond pou protez bann plantasion de bann nwizib. Sepandan, sa bann prodwi simik la, zot kapav ena bann lefe egi lor lasante kouma lekanser. OMS pe apel ainsi bann agrikilter pou aplik bann pestisid o minimum dan bann karo. Sa mesaz la finn bien resevwar a Moris, kot bann parti konserne, zot finn reyini a Port-Louis se 27 out pou diskit enn plan insitatif, swa la sertifikasion MauriGAP du Mauritius Standards Bureau. MauriGAP, se enn sertifikasion pou protez lapopilasion dan enn pei, pou protez zot de pestisid, insektisid, erbisid, enn pake lezot medsinn, kouma nou dir. Kan enn planter, li vinn MSB, li make sure ki nou teste so bann legim, e kan li pe vann sa legim la lor marse, bann ki pe konsom sa legim la, zot pe sir zot pe gagn legim de bonn kalite ki pa pou afekte zot lasante. Minis Navina Ramyad finn explike ki gouvernman pe soutenir bann planter pou gagn sa sertifika MauriGAP la. Ena enn training, sa training la, li kout apepre 30 000 roupi. Le gouvernman pe absorb le pri an antie. Savedir ou vinn MSB, ou dir li ou anvi sa sertifikasion la, li pou dir ou ki bann kriter ena, ena bann kondision, li pou akonpagn ou. E kan li pou fini akonpagn ou, tou sa bann kou ki asosie la, nou, nou absorb li antan ki gouvernman. E kifer li inportan? Li inportan parski le planter pe asire ki nou pe manz bien e sin. Plizier agrikilter finn exprim zot adezion a se program de sertifikasion, sa pou ed zot egalman pou reponn a la demann krwasant de bann prodwi alimanter sin lor le marse morisien. Pou nou asir nou ki pena tro boukou pestisid, se la kot MauriGAP rant an ze, se inpe enn zouti pou ki nou kapav inplimant sa bann rekomandasion. Aujourd'hui, nou la avek le Mauritius Standard Bureau, ki nou remersie zisteman, ki ed nou pou konn kontrol tou seki al dan bann plant la. Bon, lavantaz, se nou asir ki tou bann konsomater, e li sin pou zot lasante. Mo ena apepre enn vintenn arpan de plantasion banann dan Bambou Veyre e Grand Sable. E ofet, se nou pa servi pestisid. Lobzektif de se proze du MSB, se pou asir enn meyer kontrol itilizasion bann pestisid afin ki protez lasante piblik ek ekosistem du pei. Langleter ek Lamerik finn sibir enn rever an zistis semenn pase. Lakour dapel britanik finn rezet zot kontestasion pou remiz an liberte 47 demander dazil bloke lor Diego Garcia depi plis ki 1000 zour. Lamerik ti pe evok bann rezon de sekirite. Dan zot zizman le 20 out dernie, prezidan Lakour dapel ek de lezot ziz finn statie ki bann demander dazil, parmi bann zanfan, pou bizin kit Diego Garcia an tout irzans, ek li azoute ki kouma finn stipile dan enn zizman Lakour Siprem an avril 2024, kestion sekirite, li napa pli for ki larezon akord liberte sou kosion. Li dir osi ki Lamerik napa dispoz enn drwa veto lor pouvwar Lakour pou akord liberte. Nou fer lepwin. Depi oktob 2021, enn group demander dazil tamoul depi Sri Lanka bloke lor Diego Garcia, ki pli gran lil larsipel Chagos e ki ena enn instalasion militer ki zere par Etazini. Selon Lazans Nasion Zini pou bann refizie, sa bann 47 demander dazil la, parmi 16 zanfan, konfine dan enn kan ki ena enn tay enn ti terin kriket. Bann kondision de sa detansion arbitrer la, selon lazans onuzienn, li pa ofer bann norm neseser an matier intimite, sekirite ek dignite. An avril 2024, Lakour Siprem Britanik ti akord enn form limite de liberte a 11 de sa bann demander dazil la, ki ti permet zot aksed a enn sel lotorout ek a sertin laplaz. Bann Etazini finn fer apel kont sa desizion la ek finn dir ki Lakour Siprem pa finn akord sifizaman linportans a lopozision gouvernman amerikin. Dan zot zizman ki finn rande le 20 out dernie, prezidan ek de ziz Lakour dapel finn rezet sa kontestasion la ek finn dir ki Lakour Siprem ti bien tenir an kont bann obzeksion Etazini. Sa lakour la ti inisialman konklir ki gouvernman amerikin pena okenn kart metres ou enn drwa veto lor pouvwar lakour pou akord laliberte. Dan sa zizman 20 out la, Lakour dapel dir ki bann demander dazil bizin kit Diego Garcia an tout irzans, parski bann zanfan ki bloke laba ena enn risk imedia sibir bann prezidis. Lazistis pe fer par de so gran inkietid fas a sa detansion la ki pe dire plis ki 1000 zour. Sa zizman la, selon bann avoka bann demander dazil, demontre ki Lakour Siprem ek Lakour dapel britanik pa finn pran an konsiderasion bann pretandi preokipasion Etazini an matier sekirite. Sa zizman la pe intervenir, selon zot, a enn moman kot bann negosiasion ankour lor restitision larsipel Chagos a Moris. Lakour Internasional Zistis finn dayer ziz ilegal administrasion britanik lor Chagos. Bann nouvel deor apre enn poz pib. An fevriye, nou ti lans nouvo kart idantite. Aster, Mobile ID pe vini. Li enn version ou kart idantite lor ou portab. Li ou swa pou ena Mobile ID ou non, li pa obligatwar. Si ou anvi ena Mobile ID, ou bizin download enn aplikasion. Ou pou kapav servi li kouma enn prev idantite, parey kouma ou kart. Deor dan Soudan, enn baraz dilo finn efondre dimans, plis ki enn trantenn dimoun finn perdi lavi, dapre Nasion Zini. Baraz la ti dan enn zone rekile a 40 kilomet dan lenor Port Soudan, me 20 vilaz finn afekte. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, fo antisiklonn preske o sid Maskarenn pe mintenir enn letan fre ek divan lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, aswar ek dime gramatin, pou ena niaz ek bann lapli intermitan, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto, letan pou mi kouver avek bann ti lapli, mare ot dime 11 er 41 ek 22 er 17. Mare bas dime 4 er 40 ek 17 er 39. Soley pou leve dime gramatin 6 er 21. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi pou latansion. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware.